Moi drodzy, 43 rok. Zima. Luty. Groźnej zimy w Związku Radzieckim. Obrzeża miasta Charkowa. Doborowe dywizje Waffen-SS generała von Mansteina nacierają w kierunku Moskwy. Natomiast doborowe oddziały radzieckiego generała Jeremienki starają się nie oddać ani jednego kawałka rosyjskiej ziemi. Konwój żołnierzy Waffen-SS zostaje przechwycony przez radzieckich żołnierzy. Udaje się przechwycić skrzynię z amunicją, broń oraz depeszę. Depeszę, w której po odszyfrowaniu okazuje się jedno, mianowicie OP pedał. Panie Darku, zapraszam. No, wtedy ta zima była jeszcze ostrzejsza, pomimo że się kończyła. I tu, panie Darku, proszę na mnie. Oprócz przechwyconych skrzyń zostało też wiele tajemniczych artefaktów, z którego, jak widzimy, jeden został tutaj praktycznie w stanie, no powiedzmy, nienaruszony. I teraz, moi państwo, wbrew zasadom bezpieczeństwa postaramy się pokazać wam zawartość. Ja jestem tutaj przygotowany. Panie Darku, wszystko dobrze? Tak. Tutaj mrozy są nieprzeciętne. Także, moi drodzy, 43, zima, luty, Charkow. Także zobaczmy, tak to wygląda. Otwierasz, panie Darku? Otwierać. Otwieram. Łapka w górę na odwagę. Dobrze, wszystko wygląda obiecująco. Wyobraźcie sobie tych żołnierzy w tym mrozie. Także patrzymy. One Up Box December. Ta przypinka mogła być wpinana w klapy mundurów radzieckich żołnierzy. Dalej. Mała figurka Batmana. Figurki te były montowane na deskach rozdzielczych niemieckich czołgów typu, prawda, Tiger. Stawmy tutaj bardzo drogie rzeczy. Co dalej mamy tutaj, moi drodzy? One Up Box Exclusive. Panie Darku, co to może być? Jak pan myślisz? Nóż. Wie, może papierośnica. Możliwe. Papierośnica samego generała von Mansteina. Moi drodzy, jeden z zagubionych reliktów z bursztynowej komnaty. Złoty miecz z Gwiezdnych Wojen. Patrzmy więc dalej. To na koniec. Tak. Oznaczenie. Co mamy w środku? Tradycyjne. A cóż to może być? Zobaczmy. Z taką siatką adiutant generała von Mansteina chodził mu na zakupy po kartofle. I, moi drodzy, ostatnia rzecz, czyli galowa odzież żołnierza armii niemieckiej. W takich to właśnie planowali opalać się nad Wołgą po zdobyciu Moskwy. No i, moi drodzy, cóż tu dodać? Niezgłębione są tajemnice II wojny światowej. Dziękuję za uwagę.